Tugitegerera rugono rungi ni ati siasa cia kweberia ngavana Kawira Mwangaza gitine nijukitie murungamo jumunene kiri abunge ba icigo bia Igembe, aria bethiritwe bakiuga no mwanka akaana. Nkuruki ni boritie MCAs batikamakue kana gukirua ni untu bubu, ni untu bo bari nyuma yao. Ii rwimbo rwa ma MCA ba kaunti ya Meru rwa gwitia inya kuuma iguru. Inya ya kwinga ngavana Kawira Mwangaza uria bakuuga naete baragata na aria bakinyite uti kiao kairi. Kinya karira no kumutuma nja na rwiro rwa Mburutania na ma MCA bonthe no mwanka bekire kirore kiu gia kumwania. Gatano aromba Meru yona tiri wikira kweta riitwa Kawira, kana wikira kua Kawira ane, ukua Mwathani Murungu tutethie twone thiri Meru. Indi nio thiri iyite. Tugwatanira? Ibo thiri iyo uriku? Wikwenda kwia. Na indi mwanka thaa ii nucokere Mwathani nkatho nontu Meru nitite kwona mbi? Kwona thiri. Na eheshimiwa ba UDA, Kenya Kwanza yonthe na DP, na Independent ibasainire motion iguru. Narua ri, PNU ibaitiri Nairobi gucemania na atongoria bao na bausaini motion. Na thaa ii signature iria irio signature 40. Na ruuyu thaa 2, kiama gwa kia Mbasi nakio twina mucemanio. Ruuyu rukiri thaa 2, amemba umwe umwe 20. Nabo bekire signature cia ariku? Au Jumaine. Kiama kia Deputy Speaker kia Mwenda Ali, nabo baina mucemanio, Jubilee, nabo baikire signature cia ariku? Au. Abaigirwa Kawira kio. Lakini baatwi turi assembly ya Meru, Kawira mwanka thaa ii, inya umwigirwa kio, inya ukauga atia, na ukaeta atia, na ukakaana. Na inkuragia rukiri ndauria kiuria kimwe, ai mbi bitumaa uwe uthoania Murungu na igakua maromba yaku, lakini Murungu atiakwa maromba ya baria ukwinyiria baromba. Ka yaku yetaa nawe. Eh? Uwe utwika uwe wi bishop, yaku watwandikira Facebook ithomo muuma, lakini riria antu baria bangi bakurira, uwe utikumenya Murungu uwe na baiagua. Ndenda kwa antu ba Meru baria batwire kurira Murungu no awita atia? Na twaua twi tuku withdraw our support ki Ngavana Kawira Mwangaza, nontu itu twire tumusupportete. Kiama kietu ikio kithirwa na majority ndene ya County Assembly ya Meru, na ituramukaritie uria tukuumba, nontu uti budget ya Kawira yeya iwa twakulukia na ikarita ngui. Indi nontu nwe wengwa na arawatiri kirundi kia mwekuru uria witawa Jezebel, aremwa nukaria antu baa bamukurukirie baa ba Meru baa. Aigua we noka akwenda kuana, tikaba tumutetheria anange ampui, na teka tumuthurite, indi nontu akurea kurita ngui ira aerwe, babu tugwatieni maromba, tumunokie, Murungu atwe mutongeria, no withirwe riria twathura, atwaregere mutongeria twaithurira Saulu. Kabwira Bibilia yuga atiri, mwekurukia, injini yo njaki akethira kwithira ikia. Athukagia nyomba yawe na njara cia. Indi katwikira Kawira kamugate, twamutombekera chaine na aremwa ikumeria. Mukuru ambira ari ni ithunya, ithunya irio gintu kia ki valued mono mono. Katwikira Kawira ithunya kanyua, nontu imukakia, aremwa igutakuna. Kweli? Atwira nthi, ugekirwa unene utongeria au mbere eku, na ukaremwa buru buru inya kwira baria baingi kwatha, "Njoni muntethie itu." Aji kiathone gia gucanga mbeca cia gwaka kanisa ya Methodist ya Kiengu, Igembe Central, antu kinya mubunge Dan Kiri wa Karitho aigite nabo nyuma ya kuma Kipkona. Watene, ugwa nchungulwe ntiri. Abunge ba Meru na MCA ba Meru, we have a duty to protect the Meru County. Na uti u tukuumba kumacuka ngui iria twei tutumirita. No mwanka turite ngui iria twei ikugwatirira Mumiru na mantu a Miru. Na uni nkiuga gintu kimwe, uni riria ringi Kawira ndu impeachment, ntarakia mantu yake yakua nengwe. Lakini thaa ii ndi mucai no mbere ya kuuga, for Meru to grow and for Meru to improve, Kawira must go. Hapo baba, hapo baba. And I'm saying it without fear. I'm not fearing anybody. Ndaarora kura ni antu bembe na ibarambirire. Kawira must go. Kwou MCAs, we are fully behind you. We are supporting you 100%. Na very soon, maybe in 10 days time, tutakuwa na mkutano kubwa ambayo itakuwa ma MCA wote wa Meru County na MPs wote wa Meru County, tuko pamoja tukitangaza stand yetu na tukiambia hata serikali kubwa ikiongozwa na rais wetu na deputy wake ya kwamba issue ya Meru tunasolve wenyewe kama wa Meru. Kabisa baba. Na hiyo tutapanga na tutafanya na itawezekana. Na saini cietu 20 ruyu lazima zitakuwa hapo. No mworo kare usaina. Na ibo kanyoka kumagenda bitu karete pay power ni kiama kiu. Oro kare usaina musema mswada yu ki kiama kia Mbas. Akiagurira aku atutamwirire. Kenda mama eta na speed ireke 500 kilometers per hour, tukwenda nyawe ngwana ni nontu no wire. Na gacio mekarire muno, na muno rwethi atia? Nontu bwa kuria mbonetue ndi miringa, nontu bwa kura iria ndonere 5500. Irwaria kinya mubunge John Paul Mwirigi wa Igembe South ekirite inya. Ya mantu yaria uria bukwona ikarika ndene ya county, i mantu yaumbite kwithira yetuma twatiwa nyuma na inya muno. Kwina counties imwe witawa Trima project ni cianjiriritie kuo project injeru. Na thirikari nukwigua ikiuga uti project cio bakwanjiria injeru. Lakini ukiawita ki constituencies na ki counties, project ciumite kwithira ikianjiria na injeru, nontu antu baa betanacia bari amwe, county yete iwatanirite ikaromba into kuuma ki munene, na bakaumba kwithira bakiewa into birora nontu ibawatanirite. Bau twi tuwatanirite na MCA bao betu, uria baumbite kwithira bakibanga thaa ii, nontu itwabere bau twi twi tayari Meru yumbe kwithira iita na mbere na sauti imwe, na yumbe kwithira ikiwatanira, ikienda tumba kwithira tukiona maendeleo ndene ya Meru ii. Ndire nkwira nturutu itawa Kawira atiri, tiga kurira ukiuga akwa kurira. Indonire nyote na ndafu mbere ya president. Kuruta atamba ukainainia. Katamba karia komba kwithira kena into biria bia Nigeria. Ikuringana impeachment iria ingi nari na Nigeria tuturamaira. Natu twina Murungu uria uturaa mwoyo. Imbici inya muroi naromba Murungu. Akona thina nauga, "Ui Murungu ntethia." Indi Kawira yaku iyakinyire mwisho bware o baba. Ituronere biro kureta bira bie binene muno, kinya thitu waitwendaa mukuru, biro uronere bie bia mbere. Imuri o baisu. Uni ntomba gweta kubwithia kintu kionthe narua, kaurine ntirite Muriithi. Nontu nwe MCA. Ntomba kubwithia kiatho Atheru ntirite Kabira. Kambwithia kiatho njia ntirite Mwendali. Nontu nwe utari ni antu abawakilisha. Ui ni ntari na aria uru. Kuu kenda heshima rurionekana Meru County. Na turitana inya bangi Kenya ndabu iyo na belewa heshima ri. Na tukania Kawira tumwanie, tumwanie. Na antu betu tukenda kwenda ukacua. Juzi Kawira arara stage kwa Njilu. Aretera antu pipe intheri. Pipe cia ngiri o 20. Antu uyo twinjira mbwa uu, antu bakundwa rui no baretera pipe. Uyo baretera pipe beto tanya rui mwarenda kaba kamatana rui mutungi. Kwa hivyo kuthatharwa buu na kuonelwa guku tukuria. Bati tukwenda kuona utongoria bukureta maendeleo, ti utongoria bukureta madharau. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Kiengu, wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru.